Тысячи женщин подвергаются насилию в иракских тюрьмах. Организация Human Rights Watch опубликовала отчет о том, что тысячи женщин незаконно находятся в местах лишения свободы и подвергаются пыткам. Согласно докладу, заключенных женщин били по ногам, по лицу, подвергали пыткам электрическим током и насиловали. 7 шо хан ю вайн нохчийн зударий, бераш Иракера набахтешкахь чохь бохкуш болу а, тӀаккха курдашна набахтеш чохь бохкуш болу а. Амма вайгахь, тхойгахь и пачхьалкх яц. ТӀаккха вай цӀахь цхьа Ӏедал ду бохуш, шаьш мехкан дай ду, шаьш Ӏедал ду бохуш цхьа нах бу-кх, Кадыров Рамзан ву, Делимханов Адам, тӀаккха кхидӀа берш. И шайн кумир Путинга али, хьаьнга ала де, шайна дика хуур ду шуна, Ӏедалехь болх беш хилча. Цаьрга дехар дай а, шаьш мел сагатдеш ду и гайтар. Нохчийн къоман гайтийша цу зударшна, цу нохчийн зударшна шаьш мел сагатдеш ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, сан нохчийн вежарий, йижарий. Тахана хӀокху видеога ладоьгӀна аса Абу Зайд. Ахь чу кхоьссина йолу. Сан шеко яц иза тӀехь, именно къаьстина оцу нохчийн зударий бу уьш тысячами хьийзош аьлча, Делан дуьхьа и дагах ма кхийтий суна, сайн бала бицбеш цунах вас ма хилла суна, валлахӀи, бакъ ма ду иза. ТӀаккха бакъ ду, уьш ша кийра болуш дӀабахана бехке боцуш, юха нисбелла эццехь. Делан дуьхьа вай тахана иштта халкъан цӀарах АллахӀан дуьхьа дехар до вай, вайн паччахье, иштта вай дуьхьа вайн паччахье накъосташка, массаьрга а дуьхьа, иштта эццехь тидам бина, иштта эццехь, уьш юхаберзо агӀо некъ лахара хьажар. ТӀаккха суна иштта цхьа дегайовхо ю сан, цара эццехь белхаш, цхьацца гӀуллакхаш лелош ду аьлла. Дала мукъалахь, иншааллахӀ рахьман, иза тӀера ю цунах, Дала мукъалахь. Делахь а, цхьа хӀума ала лаьа суна, Абу Зайд. Хьоьга лаьа суна, тӀаккха хьо санна иштта ахь, аша хьош болчу некъа тӀехь болчу нахе ала лаьа суна. ХӀума нийсонца хила дезаш ду вай хӀума. И нах эццехь дӀа хьан кхачийра, уьш эццехь хьан бигира, уьш эццехь кӀел хьан кхиссира, муха нисделла и хӀума? Суна чул дика ма хаьа хьуна иза, ала дашна. Хьажал тахана. Шу цӀахь цхьа Ӏедал ду бохуш, цхьа хӀума дерг дай бохуш, тӀехбеттамаш беш де хьуна, Ӏиттарш еш. Цхьа ала гӀерташ хьо ала дашна. Хьажал, дукха хьо вахарг. Хьо АллахӀ Дала хьо нисварг. Тахана ахь хьош болчу некъо дӀа а бигина, кӀел кхиссина хӀаллакбайтина ма бу и нах, хӀаллакбеш ма бу уьш. Ахь дан дезаш дерг, хьо санначо дан дезаш дерг, шун некъа тӀехь мел волчара дан дезаш дерг хӀун ду хаьий хьуна? Делан дуьхьа тхуна гечдахьара, оха хӀара нах баккъала а дуьхьа хӀокху къизалле кхачийна оха. Тхо харц хилла-кх, хьажал, хӀара зулам деана оха хӀокху нахана. Делан дуьхьа тхуна къинтӀера довлахьара, АллахӀан дуьхьа гӀо дахьара бохуш дехарш дан дезаш вара хьо. Просто гора а хиъна дехарш дан дезаш вара хьо. Шу. Не знаю, дуьхьа, хьо, инсан хьанга хӀун ала ца хаьа, делахь а, хьан некъ бу-кх уьш дӀакхехьна, джихад ду, хӀун дина къаьхьа де до вай бохуш дуьхьа. Иштта дӀакхехьа ма бай уьш. ТӀаккха цундела кхин а дуьхьа, шун некъа тӀехь берш, аша дан дезаш дерг хӀун ду? ЦӀа а цӀе доьхкина а дан дезаш дара аша и дам. Делахь а, дуккха а ду шу, кӀезиг ма дац шу. ХӀораммо хотя бы по 500 евро тӀегал туьхьа. Делан дуьхьа оха хӀоккхул дакъа а лоцур дара, ахчанца долчунна а. ГӀиллакх гойтуш ма дай шу вайн, ахчан эшалла ца хила там бу, суна и суна хьал ца хаьа. ХӀоккхул оха дакъа а лоцур дара, тхуна къинтӀера довлахьара, оха дехар а дора, тхо тхайн хӀуманна Ӏер ду, баккъала а оха хӀара нах дуьхьа къизалле кхачийна хилар оха тӀе а лоцу. Гора а хиъна дехар а деш, иштта ала дезаш вара хьо. А хьо тахана Ӏиттарш еш, шу хӀунах динарг, минах динарг. Шу и делахь, шу важа делахь. Бакъо яц хьан. Харц ву ас тӀехь. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала, вовшийн гӀо эшначохь, АллахӀ Дала гӀо-накъосталла дан аьтту бойла вай. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху дуьненан массо а йиъа-маьӀӀехь, массо а цӀена нохчо дог дар мел долуш волу нохчо, ваша, йиша, АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла вай. АллахӀ Дала вай къоманна, вай махканна пайде дойла вай. Дала Ӏалаш дойла вай. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.